Natierlech ass déi Situatioun, an déi mir hei am Land gerode sinn, nämlech datt ëmmer méi Lëtzebuerger zu Frontaliere ginn am eegene Land an och datt ëmmer méi manner Frontalieren sech et kënne leeschten, do ze wunnen, wou se schaffen. Déi Situatioun ass entstanen aus deem Wuesstumswahn vu successive Regierungen. Dee strammen an ongebremste Wuesstum hëlleft eis zwar, d'Rentefro no hannen ze verréckelen an e gudde Budget ze hunn, mat deem mer kënne gracieusement Sue verdeelen, mee soss awer och guer näischt. Wa mer iergendwann, 2060 oder iergendwann eng Kéier, annerhallef Millioun Aktiver mussen hunn, fir dann 500.000 oder 600.000 Rentner kënnen ze bezuelen, spéitstens da kréien eis Kanner a Kandsrecher, Kandskanner déi gesalze Rechnung fir dës falsch Politik presentéiert. Mir als adr soe ganz kloer Neen zu deem Wuesstumsmodell. Och mat engem Ëmdenken doranner kann de Logementsproblem geléist ginn. Manner Nofro bei aktuell awer héijer Offer féiert zwangsleefegerweis zu enger Präisstabiliséierung, zu manner Landverbrauch a mécht Usätz vu Landenteegnung an aner kommunistesch Tendenze genau sou onnéideg wéi iwwerflësseg.